Deputadu Parlamentu Nasionál husu atu hapara ajénsia billete aviaun ne'ebé oras ne'e daudaun kontratu ho Parlamentu Nasionál. Deputadu Aniceto Guterres hateten ajénsia ne'e halo esplorasaun. Preokupasaun ne'e hato'o husi deputadus iha sesaun plenária relasiona ho alterasaun ba billete de viajen ne'ebé kompañia sira fó ho folin ne'ebé aas. Hapara ajénsia ida ne'ebé maka halo servisu ho Parlamentu Nasionál kona-ba billete sira. Tanba atendimentu ba iha, ba membru Parlamentu neste momento la di'ak. Deputadu Aniceto Guterres hateten presu normál ba alterasaun billete labele liu husi dolar 30, maibé kompañia sira hasa'e to'o dolar 110. Husu muda billete, depois se 110, 110, ne'e esplora osan Estadu nian. Osan Estadu nian, ha'u iha devér tau para atu defende. Ne'e labele akontese. Enkuantu se ita kontrata ajénsia sira-ne'e para atu fasilita di'ak liu. I bele baratu. Dala ruma bele hanesan muda billete ba husi Bali mai Dili ne'e, buat ne'e se kustu normál ne'e 15 dólares. Parese se iha ona kontratu ho Parlamentu, bele fasilita liután, bele mós la iha. Aniceto Guterres konsidera aumentu folin ne'e iha interese entre Sekretariadu Parlamentu ho kompañia. Admite ida hanesan ne'e. Sekretariadu Parlamentu Nasionál admite ida-ne'e. La hatene keta ema Parlamentu nian, ema protokolu Parlamentu nian, keta sira servisu hamutuk para depois no fim keta sira atu fahe osan karik, la hatene. Iha sesaun plenária, deputadu sira mós halo diskusaun no votasaun finál globál ba proposta lei númeru 21/terseira, primeira alterasaun ba lei númeru 3/2004, kona-ba lei partidu polítiku. Priscila Fonseca, José de Oliveira, hato'o reportajen.